Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وعلى آله وصحبه. فاهتز العرش طربا واستبشارا، وازداد الكرسي هيبة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا، وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولم تزل أمه تطلق بإذن رب الخلق، وضعت الحبيب، وضعت الحبيب، وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمام. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، أشرق البدر علينا، فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، أنت شمس أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا حوضك الصافي المبرد وردنا يوم النصور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع السان والدرج، أدفعت يا جيرة العلم، يا أهيل الجود والكرم. يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج، أدفعت يا جيرة العلم، يا أهيل الجود والكرم. Ya Allah, abâ' parèngè. Sallallahu alaihi. Ana' poto ahlul Qur'an. Ya Allah, barokahi bâlâ tangkaban Al-Qur'an. Ya Nabi, ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Allah, pasakennang. Sallallahu alaihi. Abâ'na kodhâ Al-Qur'an. Ya Allah, jhâ' leppasaghi. Odi' matè bân Al-Qur'an. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Allah, pamaso'aghi Sallallahu alaihi. ka sowarghâ. alaika, shalawatullah alaika. Alimu sirri wa akhfa, mustajibu da'awati, Rabbi farhamna jami'an bi jami'is shalihati. Shallallahu ala Muhammad. Shallallahu alaihi wasallam. Shallallahu ala Muhammad. Shallallahu alaihi wasallam. Wa shalatullah ala man anta tahriri suturi, Ahmad al-Hadi Muhammad, shahibal wajhil muniri. Shallallahu ala Muhammad. Shallallahu alaihi wasallam. Shallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Wa ala alihi wa sahbihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihatu ila hadratin Nabiyil Mustafa was Safiyil Murtada Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in, wa arwahil anbiya'i wal mursalin, was sahaba wal qaraba wat tabi'in, wa jami'il ulama'il amilin, wal awliya'i was salihin, was syuhada'i was siddiqin, wal khulafa'ir rasyidin, wal a'immatil arba'atil mujtahidin, wa masyaikhis sufiyatil muhaqqiqin, jami'i masyaikhina wa muallimina fid din, wa abaina wa ummahatina wa ajdatina wa jaddatina wa a'mamina wa ammatina, wa akhwalina, khalatina, wa aqaribina, wa ahbabina, wa man ahsana wa ahabba ilaina, annallaha yuqaddisu arwahahum wa yunawwiru dariyahum, wa annallaha yu'li darajatihim fil jannah, wa yu'idu alaina min barakatihim wa asrarihim. Al-Fatihah. Bâdâ dhâbu dâri Imam At-Turmudi otabâ Imam At-Tirmidzi. Neng dâlem kètab Siyaru A'lamin Nubala, neng juz 13, halaman 441, di cetakan yang saya baca, karena cetakan beda-beda. Beliau anyata'aghin shalahul fata fil ilmi wa shalahul kahli fil masjid wa shalahul mar'ati fil bait wa shalahul mu'dzi fis sijni. Bhâsa Madhurâna, shalahul fata fil ilm. Bhâghus ta' bhâghussa na'-kana' dhât-ngodâdhân ka'dinto, mon terro èpabhâghus dhât-ngodâdhân ka'dinto, tadâ' laèn carana mabhâghus. Kodhu èpabhâghus kalabân èlmo. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan bilâ terro andi'â ana' sè bhâghus, maka kodhu sabâ' neng è kennengngan èlmo, lembaga pendidikan. Sè ajunan è madrasah, è dhâlemma, è tatangghâna. Atau langghâr bân masjid sè ngajhârin èlmo. È mosolla-mosolla kan kadhâng ustad-ustad ngajhâri èlmo, sabâ'. Jangan sampai, ponapa? Pajhâu. Karena makhluk ka'dinto neng è alam dhunnya kan èbâgi tello'. Bâdâ makhluk nyamana malaèkat. Malaèkat nèka èsebbhut makhluk rukkibat min aqlin bila syahwah. Jadi, malaikat itu adalah makhluk Allah sè èbentuk sareng Allah dâri akal adâ' syahwat. Dhâddhi, mon malaèkat ta' terro ka rèng binè', wajar. Adâ' syahwat. Mon malaèkat ta' neng sogo', wajar. Adâ' syahwat. Mon rèng Mekkasân, iyâ jhâ' sogo'. Endâ'. Jhâ' patambâ rèng binè', pagghun? Endâ'. Karena pajhât ghi' ghânèka ècèpta bân Allah. Nah, bâdâ makhluk rukkiba min syahwatin bila aqlin. Bâdâ èkaghâbây makhluk panèka èbentuk dâri syahwat, tapè ta' andi' akal. Sèra? Ghâru sè bâdâ è kandhâng, embi', sapè, ghâruwa è bâbâ dhi' ghulâ ghâru, jhârân. Ghâruwa nyamana haiwan rukkiba min syahwatin bila aqlin. Manossa bâdâ kabbhi. Dhâddhi, insan ka'dinto bâdâ kabbhi. Rukkiba min syahwah wa aqlin. Rukkiba min aqlin wa syahwah. Èbentuk dâri akal bân syahwat. Ghenna. Nah, fa in samat, mon tènggiyân syahwatuhu ala aqlihi, mon tènggiyân akalla manossa ka'dinto, maaf, mon tènggiyân syahwatta manossa ka'dinto, syahwatta ompama, sampèyan mon ta' tao ka syahwat, napso dâ' iyâ marè la tawet-rowet. Polana sampèyan sè ngèdhing-ngèdhing bân ma' rajâ napso. Kan èko, ènte ghi, bhender ghi? Sip, sakalangkong. Dhâddhi, mon tènggiyân syahwatta attas akalla, maka orèng ka'dinto èkoca' huwa syarrul bariyah, palèng jhubâ'na makhluk. Syarrul, bâdâ tadâ' neng Qur'an? Dâri ma' tapa sapa-sapa tao, ngacong. Sè bâdâ syarrul bariyah. Ulaika hum syarrul bariyah. Sè dâri mana? Sapa tao? Maju, sè tao. Engko' ta' tèdhâ-tèdhâ, entar onjhângan. Pangarai bellina pèssè lè kè mending kembali pentol. Ada? Totop. Wa in sama, mon tènggiyân, aqluhu ala syahwatihi, mon tènggiyân akalla attas syahwatta, huwa khairul bariyah. Jadi khairul, Palèng bhâghussa? Palèng bhâghussa makhlok. Palèng bhâghussa makhlok, bânnè manossa. Palèng bhâghussa makhlok. Nah, mangkèn karè mèkkèr sampèyan. Napa syahwat èsabâ' è attas, napa akal èsabâ' è attas? Akal. Nèka bânta nyamana. Dhâddhi, mon bânta panèka pajhât sè katerro, akal èsabâ'â è attas. Syahwat èsabâ'â è bâ-, anèka bânta. San la dâpa' ka lapangan, tabhâlik. Pas napsona di attasna akal. Arapa? Bhârâng mapan. Sè è adâ'na mata ro bhârâng mapan. Èkaterro. Arèya perrang dhâggi' arèya. Antara akal dan syahwat. Mana yang menang? Wah, kèng ghut-segghutân napso. Napso. Mon terro mennanga sè anyama akal nèka syaratta kodhu andi' kasadaran. Sadar napa? "Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid." Orèng nèka para rabu kodhu sadar, apa sè èkabânta ghuru ècatet, sènga' ècatet. Sèra sè nyatet? Raqib. Raqib. Èngghi, ghânèka, sènga' ngastètè. Polè, kodhu sadar bahwa kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto, bahwa kaulâ bân panjhennengngan andi' Pangèran. Sè andi' sifat ponapa? "Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfis sudur." Allah cè' onènga kepada mata-mata yang khianat itu. Onèng mata khianat, enggak? Pandangan yang seakan-akan ghus-mabhâghus, tapi ternyata matana nèr-lèran. Dhâddhi seakan-akan sampèyan nondhu', tapi ternyata atèna dher, dher. Otabâ curi-curi pandang. Halo? Curi-curi pandang. Terro kèng ta' èkabâlâ, èlèrèk-èlèrèk, sret. Lèrèk-lèrèk, sret. Mata khianat. Aonèng. Op, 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 op. "Wa ma tukhfis sudur." Dan apa yang ada di dalam hati, yang disembunyikan oleh hati. Allah jhâ' onènga. Embiyan mon onèng jhâ' Allah sapanèka, tako'. Dhâddhi sèttong, "Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid." Satu. Berarti ècatet bân malaikat Raqib Atid. Itu santri putri itu kok jalan-jalan tuh mau ke mana itu? Mana pengurusnya itu? Tolong, tolong, dijaga, dijaga. Kemarin, coba jaga, nak, jaga, nak, anu, pengurus, pengurus, neng budi. Èlang marèn dhâggi'. Lap-helap pola. Jaga, nak, jaga, nak. Jadi, "Ya'lamu kha'inatal a'yun," mata yang berkhianat, "wa ma tukhfis sudur," dan apa yang ada dalam hati. Èpangghi bân Allah. Mangkana kaulâ bân sampèyan ta' ngennèng co-ngoco. Mon la enga' ka panèka, ngètèk nè, padâ bân sampèyan. Nah, nèka, pas ngajhi neng è adâ'na ghulâ, kan ètemmo sapa'an sè tèdung katondhu, aro, aro, wa' la terhuyung-huyung. Ghi' buru ghi' makè marhaban ngèdhâng. Amaèn apa, bân? Amaèn bal, na'. Amaèn lèker. Bâh, amaèn lèker. Bâdâ lomba lèker. Oh, iyâ, dinah kor la pernah, Cong. Andi' bârâmpa lèker? Sakowa rajâ. Alhamdulillah. Dinah neng-neng bân geng terro rowa. Iyâ, iyâ, na', na'. Oh, kor jhâ' ghâllu, no. Dâri dimma rèya? Badung. Rakyat sappa ternyata. Ya, tenang, tenang. Nah, erep, Cong. Tako' èkala' anu. Macem-macem. Kor jhâ' nyambi bom. Jhâ' nyambi bom. Wes, lanjut, ghi. Nah, nèka. Nah, untuk bisa itu seperti apa? Kaangghuy bisa ka'dinto kadhi ponapa? Mangkèn sampèyan mon bâdâ panyadaran, nèka bisa sadar enga' ghânèka, abâ' akhèrra pas, "Bismillahirrahmanirrahim," abâ' la sadar, malar moghâ abâ' dhâddhi orèng sè bhendher, ompama tèngghi. Tapè dhâng-kadhâng abâ' ta' bisa, bhunten, untuk sadar bahwa selalu dipantau oleh Allah. Ka'dinto ta' bisa, bhunten. Carana dâ' remma? Palebur entar ka sèttong majlis kabhâghusân. Kaulâ enga', bâdâ kètab nyamana Ighatsatul Lahfan. Ighatsatul Lahfan nyamana. Nèng è dâlem kètab Ighatsatul Lahfan nèka ècarèta'aghi sanèka. Nèka pèrengngaghin, "Mujalasatus sholihin tuhawwiluka min sittatin ila sittatin." Ju'-toju' bân rèng ghus-bhâghus panèka bhâkal ngaobâ empèyan dâri sifat nem-ennem èpadhâddhi ka sifat nem-ennem. Èolangana polè, empèyan mon serrèng ju'-toju' bân rèng ghus-bhâghus, bhâkal ngobâ dâri ennem jhubâ' èpadhâddhi ka ennem bhâghus. Ngartè? Napa sè ennem jhubâ' nèka? Sèttong, minasy syakki, sè asal empèyan nèng dâlem atèna segghut ragu, nèng dâlem atè karo ragu dâ' ta' nyaman, kè. Coba empèyan entar jhâlânan, la karè thang-maghânthang kalowar. Mangkat enjâ', yâ? Pola enjâ', pola toju' polè. Berangkat enjâ', yâ? Bilâ sè mangkat? Ragu nèka ta' nyaman. Tapè mènabi kaulâ bân sampèyan segghut apolongan bân orèng shaleh, ka'dinto minasy syakki ilal yaqin. Sè asal raguan, akhèrra menjadi orèng sè yakin. Sè asal awirid, "Bâ' mandhi, yâ?" Yakin. "Bâ' bisa kok, yâ?" Yakin. Ngartè, sampèyan? Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng rè, Cong, mon yakin mandhi. Bân mon ta' yakin, bân makè ngamallaghi apa, ta' kèra mandhi. Kalau yakin, pasti mandhi. Karena yakin ka'dinto yang mendorong. Can orèng ta' bisa, tapè mon sampèyan yakin, bisa. Ngartè? Jâgâ pampang nyata kok rebbhu. Jhâ' sandheri malolo, Cong, tèngghi rebbhu pampang jadi tèdung malolo. Dhâddhi, empèyan malè nè. Empèyan nèka mon terro yakinna, Cong, mon terro yakinna, èngghi? Empèyan mon terro yakinna, mon terro manteppa, empèyan kodhu andi' sèttong nèng dâlem atè pas ngoca', "Engko' terro ka rèya, engko' kodhu ollè." La yakin. Bânnè ka rèng binè', Cong, ghulur bi' ko' bân. Ma' malolo rèng binè' bân. Conto, conto. Yâ, ini kèra. Enga' satèya kan bâdâ lomba-lomba. Pekan Muharram kan belum, masih ada kan? Ada lah. Totop lah. Enga' lomba-lomba, mon sampèyan panas, papanas ro, Cong. Masa engko' pas kala. Masa engko' pas kala. Tapi lomba-lomba yang bersifat apa? Yang bersifat keilmuan, mon tarè tembang. Aro buto ora ro, Bun. Ah, sepak bola tokar. Ora kun lano, wah, ora, wah, ora, wah, gradak, gradak. Kiyaèna ta' paghi tèdung. Supporter sara'an bân pemain. Krapak, krapak, gropak, gropak. Ghulâ para amèmpèya, grupak, grubruk, krapak. Lah, jhâ' mèna'-kana'. Ora man-nyamana tèdung, gradang, gradang, grobak. Lah, arapa polè? Ternyata supporter. Amaèn ta' amaèn. Ora grobak, grobak, wah, tokar supporter. Duh, ma' dâ' iyâ. Ghun dhâddhi tokang sorak. Coba yang bersifat ilmiah, lomba kètab bâdâ? Coba pangennèng, arowa pakon tokar. Dâ' iyâ, ro. Ta' bisa, bân, dâ' iyâ. Harus ngoca' ta' bisa. Coba yang bersifat prestasi. Bismillah, mon bâdâ lomba, mon bâdâ apa, lomba tèdung. Tung jhâ' ngèdhâ'ân. Dhâggi' pas ngoca' engko' nomer sèttong la, lomba tèdung. Apa? Amèmpè pa' kalè ko' molè ghellâ'. Bahaya mon orèng ngèdhâ'ân, dâ, Cong. Mon noro' pangajiân, ka kiyaèna adhâbu, "Mencuri salam itu baik. Aro bâk dhâ-ngèdhâ'ân, pas ngoca' mencuri ayam itu baik. Aro dhi-budhina san molaè dhâri pangajiân, pas dâ' karèna ajâmma tatangghâ. San ètanya'aghi, "Ma' ngèco' bâ'na?" "Èpakon Kè Musleh, ko', bâ." Padahal kèng sala ngèdhing. Tep-tertep, ro. Nu'as, ro, nyamana. Sinah, ro. Sinatun, nu'as. Antara kèdhingan bân tan orèng bân jâwâbhân ta' sambung, segghut sampèyan sanèka. Makè ghulâ sanèka, la pas ajâwâb, bâli ta' ètemmo jâ' apa, karo. Mon la cè' payana. Wa minar riya ilal ikhlas. Yang asal itu terro alem, terro alem, terro alem, dibulin pas belajar ikhlas karena barokana orèng toju' bân orèng soleh. Samoga sapanèka. Ghulâ ta' soleh, empiyan sè soleh, ghulâ toju' bân sampèyan, ghulâ asal lebur riya, akhèrra ghulâ pas akhèrra èpadhâddhi orèng sè ikhlas. Malar moghâ dhâddhi orèng mukhlis. Malar moghâ dhâr ta' dhâddhi orèng sè muflis. Bâdâ kha, bâdâ fa. Mukhlis nèka artèna orang yang ikhlas. Muflis itu artinya bangkrut. Arè lomba apa? Dhâddhi, bâdâ mukhlis, bâdâ muflis. Mon mukhlis, orèng sè ikhlas. Mon muflis, orèng sè... Dulu Nabi pernah bertanya kepada para sahabat, "Manil muflis? Siapa orang yang bangkrut itu?" Kemudian sahabat menjawab, "Orang yang bangkrut itu orang yang semula banyak uang, akhirnya dia ndak punya uang sepeser pun, ndak punya dinar, ndak punya dirham." Nabi bilang, "Bukan itu yang bangkrut." Terus siapa, Nabi? Orang yang bangkrut itu adalah seseorang yang nanti ketika sudah berada di akhirat membawa banyak kebaikan. Kebaikan pahala Quran, kebaikan pahala ini, kebaikan pahala ini, kebaikan, pokoknya ghânjhârân bener. Cuma ketika mau masuk surga, dicegat oleh beberapa orang. Siapa orang tersebut? Mereka adalah musuh-musuhnya. Musuh apa? Yang pernah disakiti ketika di dunia. Bâdâ sèttongnga panèka sè pernah èkoca'èn. Bâdâ sèttongnga sè pernah dituduh berzina. Bâdâ sèttongnga sè pernah èfitna. Bâdâ sèttongnga sè pernah ètokol. Bâdâ sèttongnga sè pernah èkala' dhunnyana. Terus kemudian mereka bilang, "Mohon maaf, kalau ini mau masuk surga, saya minta keadilan. Dia pernah begini, pernah begini, pernah begini, pernah begini." Maka akhirnya terjadilah dialog, maka diputuskan. Apa keputusannya? Kebaikan orang yang membawa kebaikan itu kemudian diberikan satu persatu kepada orang yang berselisih. Wah, ternyata ghi' karè katello. Ta' mèlo. Ta' mèlo bâgiyân. Sè katello pas ngoca', "Kami juga pernah disakiti. Kenapa? Mana bagian kami?" Terus dia bilang, malaikat adhâbu, "Ta' onèng nèka, la tadâ' nèka, bangkrut polè." Akhirnya minta ke Allah, "Kadhi ponapa ka'dinto, ya Allah?" Maka oleh Allah dijawab, "Tolong kejelekan tiga orang itu alihkan kepada orang ini." Sala la bhâghusna la tadâ' sakalè, paghi' tambâi kajhubâ'na sè katello. Adâ' bisep. Ghânèka can istilah kita dalam bahasa Indonesia, sudah jatuh masih ketiban tangga. Duh, dhâr mat-salamet, ah. Dhâr mat-salamet, ah. Dhâr ta' dhâddhiyâ orèng sè muflis, malar moghâ dhâddhiyâ orèng sè mukhlis. Mukhlis. Dimma, Mukhlis? Ah, mukhlis. Wa minal ghafla ila dzikr. Wa minal ghaflati ila dzikri. Yang asal orang itu sering lupa kepada Allah, akhirnya sering mengingat Allah. Caranya mengingat Allah itu kadangkala kita melihat tanda-tanda kebesaran Allah. Nèka para rabu abâs sakènè. Angin nèka lho, kan tidak bergerak sama sekali, can sampèyan, tadâ' angin sama sekali. Ghânèka ghun peddhâng adâ' angin. Mon tadâ' angin, sampèyan ta' kèra bisa nyabâ. Nèka ada angin. Bagaimana Allah menebarkan oksigen ka kaulâ bân sampèyan yang gratis itu. Bagaimana Allah memberikan kesehatan ka kaulâ bân sampèyan. Bagaimana Allah tetap menggerakkan detak jantung kaulâ bân sampèyan tong-sèttong panèka. Nèka tanda-tanda kebesaran Allah. Akhirnya kita bilang, "Allahu Akbar." Sampèyan ma' ngoca', "Anapa Kè Muslim, Nabi nalèkana abhâjâng ma' Allahu Akbar? Ma' bânnè sanèka, Subhanallah." Ma' bânnè, "Alhamdulillah." Ma' bânnè sanèka. Tapè, "Allahu Akbar." Ayo, pahamin. Orang itu ketika sholat, itu harus menanggalkan, meninggalkan, dan menanggalkan sifat sombong. Apa yang ada di pribadi, ditanggalkan dan ditinggalkan. Jabatan tinggalkan, keilmuan tinggalkan, ketampanan tinggalkan, tanggalkan. Bânnè ghun tinggal, tanggal, pecotot. Kecantikan tanggalkan. Kenapa? Karena aslinya wujud kita itu ndak ada. Yang ada hanyalah Allah. La ilaha illallah. Ai la maujuda bihaqqin illallah. Jadi, kaulâ bân sampèyan kodhu onèng panèka, bahwa sè ongghu-ongghu bâdâ nèka namong Allah. Mon kaulâ bân sampèyan nèka, maaf ghi, bânnè bâdâ, dâ'-bâdâ'ân, bânnè odi', di'-odi'ân. Ta' odi' ongghuwân kaulâ bân sampèyan nèka, di'-odi'ân, marèn matè. Bilâ kè? Ngèdhâ ro. Aro kan matè ro. Mayu temmo jhâ' matè. Dâremma duwâ sampèyan mon jâgâ tèdung. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana. Kan marè matè ro. Bhender? Jhâ' aghi' matè. Berarti kan di'-odi'ân. Dhâddhi mon segghut tèdung berarti segghut. Ayo. Ayo. Mon segghut tèdung berarti segghut. Mon ngajhi tèdung, aro berarti? Iyâ, ayo. Terro dhâddhiyâ orèng odi' apa orèng matè? Semangat. Semangat. Terutama mon ghulâ ngimami sobbhu, lelot ka. Enga' Abu Nawas lambâ' can. Ghulâ enga' Kè Marzuki almarhum Bârbâto acarèta, lambâ' can bâdâ masjid ta' sholat Jum'atta seppè. Pas èdhâbuwi can Abu Nawas, "Sadhâjâna masyarakat èso'ona sholat Jum'at, dhâggi' Abu Nawas ngabbherrâ." Ngabbherrâ. Dhâddhi ngabbherrâ. Bânnè ngabbher, ngabbherrâ. Berarti mon ngabbherrâ mau terbang. Mon ngabbher terbang. Iyâ. Ah, bânnya' orèng terro nyongngo' aja. Marè khotbah-khotbah. Dhâggi' carètana Kè Marzuki Bârbâto almarhum, malar moghâ beliau èpatèngghiyâ pangkaddhâ. Sanna marè Jum'atan, orèng tè'-dântè'an. Akhèrra, buna, pahoghâ kata. Wah, kuning dâ' iyâ. Adâ' yang ampon sakalangkong ngèrè sapalèman. Orèng mangoca', "Dâremma jârèya iko? Ghun dâ' iyâ makè sapa tao iko?" Apa? Empèyan mènta napa? Ma' ta' ngabbher. Ghulâ ngoca' napa? Ngabbherrâ. Bânnè ngabbher, ngabbher. Ghun la para' ngabbherrâ. Mara, mara kok tanya kawan. Mara. Apa? Ayo, kok tanya. Tèdungnga bân tèdung rè padâ ta' padâ? Sapa ngoca' padâ ro kana? Putek diri bi. Padâ apa ta' padâ? Sip. Mon tèdungnga berarti, tèdungnga berarti ta' tèdung kèng ghi' aniyat tèdung. Mon tèdung, ngabbherrâ. Aro berarti aniyat ngabbherrâ. Mon ngabbher kan, la paham? Bân mellè tao, bân. Ngastètè mon apa enta. Dhâddhi neggu' bân ngoca', "Èso'na sobbhu berjemaah, dhuliyân, Kè Musleh ngabbherrâ." Musleh ngabbherrâ. Èngghi, wis. "Wa minar raghbah fid dunya ilar raghbah fil akhirah." Sè asal nèka mon ghi' ta' toju'an bân orèng soleh, lebur ka dhunnya. Lebur, alako jhâ' dâlâ malorot penting tolang 24 jam dâlâ ta' enga' sè abhâjânga, sè ta' enga' sè mandiyâ. Kèng akhèrra long-polongan bhâreng soleh ollè barokah, akhèrra pas enga' ka akhèrat. Sè la enga', pas lebur ka akhèrat. Sè la lebur ka akhèrat, pas ngabbhiyâghi. Amin. Mandhâr sanèka, amin. Wa minal kibri, dan dari sombong ila tawadhu, akhirnya menjadi orang tawadhu. Sama seperti ketika sholat, Allahu Akbar, Allah Maha Agung, Allah Maha Besar. Abâ' rè kènè', ma' ètemmo. Buktèyaghi sampèyan syuting dâri attas, terros pangabbher nompa' helikopter ka attas. Trat, ka attas, ka attas, ret. Aro jân ngettas sè syuting jân tadâ'. Jân èlang, jân èlang. Berarti kan hakikatnya kita tidak ada. Mangkana kaulâ bân sampèyan nèka ajurunggut enga' nèka, nè, abâs nèka. Apa jân bisa ngabâs? Mon orèng nèka ngabâs dâri attas, sè è bâbâ pas èangghep kènè'. Ngartè, ghi? Orèng nèka mon sombong, orèng sè laèn pas èangghep è bâbâna kabbhi. Tapè mon abâ' nèka berada di bawah, berbaur di bawah, maka kaulâ bân sampèyan kènto ngabâs orèng padâ. Mon empèyan nèka ngabâs dâri bâbâ, empèyan dâri bâbâ, orèng pas ngabâs è attas. Mangkana sampèyan engko' ngabâs dâri bâbâ, mellè orèng èangghep è attas empèyan kabbhi, empèyan mellè ta' sombong. Ngartè? Padâna nèka, empèyan bâdâ è adâ'na kaulâ mangkèn. Kaulâ bâdâ è adâ'na, dhep-adheppan ngan nèka. Pas kaulâ nolès nomer 6. 6. Coba, Cong. Engko' satèya nolès nomer 6 dâri dinna'. Peddhângnga ka bâ'na, sè èabâs bân bâ'na nomer bârâmpa? Sanga'. Jhâ' ngabâs dâri dissa'. Kaulâ pagghun 6. Kan kaulâ ngoca', "6 ko'." Can na'-kana', "Sanga', Kè." "6 ko'." "Sanga'." Pokokna can ko' sanga'. Mon can ko' 6, can nèka, "Sanga', Kè." "6 ko'." Bâbâ'ân kodhu ator engko' bân tang santrè, "6." "Ta' bisa, Kè." "Sanga', ghânèka sanga'." Anapa? Nèka mon terros enga' nèka, ta' kèra marè antara 6 bân 9. Coba nangalaè entar ka dâri tèmor. Oh iyâ, 9. Otabâ sè dâri tèmor, coba nangalaè entar ka dâri bârâ'. Oh iyâ, 6. Orèng sè ging-regghingan ghâruwa, tadâ' sè toman la ngalaè. Coba nangalaè sala sèttonga, ta' rèng padâ. Mangkèn nèka mosèm nga' nèka, kelompok nèka merasa lebih benar, kelompok nèka merasa, jhâ' rèng ta' nangalaè, coba entar ka rèya ghâllu, mellè temmo, jhâ' dâ' remma. Jhâ' èabâs dâri jhâu, iyâ bhudhu. Ada ghânèka, "Sanga' ko', 6 ko'." Terro nga' nèka, sampè' arè kiamat, lè'èrra padâ bân bânnya' ro, "Sanga' ko', 6 ko', sanga' ko', 6 ko'." Ngartè? Ghu-lagghu makè alakè la abinè, alakè, abinè, nèng è keluarga. Begitu, kodhu bâdâ sè la-ngala. Jhâ' pas, "Sanga' ko', 6 ko'. Nyaman ko', ta' nyaman ko'." Iyâ, Cong. Sè binè' endâ' ka peddhis, sè binè' ta' endâ' ka peddhis, sè lakè' jhujhun ka peddhis. Encan sè binè', "Wah, petthot colo'. Jontor bibir." Can sè lakè', "He, jhâ' ghun dâ' iyâ. Jhâ' la mangalem, ra." Jadi, Pak, berada di posisi masing-masing. Coba la ngalaèn. La ngalaèn, ghuru. La ngalaèn apa? Harus berada di posisi, entar ka posisi kassa', entar ka posisi nèka. Karena orèng nèka pajhât la bârnana, èbârâ, dâ' ta' padâ. Tèngghi. Iyâ, makè ghulâ nèka mon kèng ngadhebbhâ rèng-orèng sè bâdâ nèka, wali santri nèka, mon pas èpakala' ka atè, ghulâ insyaallah lekkas stres. Enga' ghellâ' la tokar. Kan penerimaan rapot. La bân-dulembân maso'a ka dâlem kabbhi. Makè sè lakè' maso' lèbât dissa'. Anapa ma' ta' ollè maso' ka pondhuk binè'an wali santri? Karna binè'an è dâlem akang-bângkang. Nang, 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 nang. He, he. Nang, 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 nang. Karna binè'an è dâlem rowa bi' ta' kalambhi, aro aurat kabbhi. Bâdâ sè mandi, bâdâ sè nèka. Ghulâ bhâi, ghulâ nèka ma' kaèn ampon. Ghulâ mon maso'a ka na'-kana', imma ghulâ mala'ana napa, ghulâ ngoca' ka nè'-binè', "Ayo, soro kodhungan kabbhi, ko' marè ghulâ, mon la marè kabbhi, salè siap ko' maso'a." Yâ ghellâ' ghulâ takerjhât, kan ghulâ ghellâ' dâri Jhâbâ, kan? Dâri kamma. Ghulâ ghellâ' nèka paya. Ghulâ ghi' ngèssè pangajiân malemma nèka ghulâ ghi' ngèssè nèng è Binakal Bondowoso. Ghellâ' dâpa' ka kanto, marè ano, la ghâridhu. Binè'-binè' ngoca', "Ghi, ghi, ghi, ghi. La ta' ollè maso'." Wuh, adâ' laporan. Bâdâ sè ngèrèm lèbât TikTok. Ngoca'è ghulâ. Bâdâ sè ngèrèm lèbât Facebook. Nèka, TikTok ghulâ ghi' andi', anu. Mengapa kok tidak punya akhlak pondok? Jhâ' abâ'na dhibi' ta' andi' akhlak, dur-nyolodurrâ kèya, kan? Ma' pas pondhuk sè ta' andi' akhlak. Dhâddhi, ghulâ mènta tolong ka wali santri, sampèyan bilâ ta' ollè, ghuru berarti kèng bâdâ napa? Maksodda ta' ollè, kita ngatur disiplin. Jhâ' sakèng ghuna'anna sampèyan malolo sè mondhuk è dâlem, maso' pondhung-tèdhung è dâlem. Ghuru bânnya' na'-kana' èbuwân è dâlem. Bân na'-kana' kadhâng posisina è dâlem kabâdâ'ân dhâng-kadhâng ghi' ghânèka, mandi napa. Masa' wajar sampèyan maso' ka dâlem? Ta' wajar, kan? Otaba sampèyan makè binè' maso' ka dâlem, mon pas bâdâ kaèlangan, pas èsangka sampèyan sè ngèco' dâremma, ayo. Kan terro padâ ajâgâ, ro. Empon ta' osa sanèka. Arapa jhâ' entara Kè Muslim sampèyan, taè sampèyan, korang ajhâr sampèyan. Dâ' iyâ ta' osa so'-maso' ka Facebook, ro, jhâ'. Èngghi. Neror ghâruwa. AA èkèrèmèn. Anu èkèrèmèn. Ya Allah, la haula wala quwwata illa billah. Ta' onèng, kaulâ ta' ngartè kadhâlâ sè mator. Kenapa kepada kami tegas? Kepada yang mencuri barang adik kami kok tidak tegas? Èolok bi' kaulâ ghellâ' alè'en, bân pernah kaèlangan. Bhunten nèko. Arèya. Dhâddhi, sampèyan mon jhât la ta' cocok, èatorè sampèyan pondhut pottrana alè'en Pa' Ambu. Selesai. Oke. Anu, Pak, kaulâ saporana, Kak, saporana. Kaulâ ngabbhiyaghi. Kaulâ ngabbhiyaghi, Kak, sampèyan, Kak. Nyo'on sapora. Kaulâ nèka mola'na samènggu aghi' aghâbâyâ aola tello lantai. Nèka pèssèna pribadi kaulâ, ta' mènta sombhângan. Tello lantai. Bâri' kaulâ bhâk-rembhâk bân nè'-binè' Bondowoso, mara dhuli ghârâp. Pas kaulâ ghi' aghâbâyâ geddhong bertingkat tello lantai dep ka dâjâ sè aliyah. Enten kaulâ ta' mènta sombhângan ka empèyan. Empèyan kor jhâ' la-nyala malolo. Ah, sakè' kèya. Padâ ta' kowat kèya, Kak. Mon paè pas nèka malolo. Dhâddhi, tolong, tolong, bu-ibu terutama. Mon kè'-lakè'an ta' pernah. Bu-ibu ternyata. Nèka binè' nèka. Dhâddhi, tolong, tolong komentar-komentar empèyan, anu, na', mator sanèka ghâruwa, anu, Nyi, minta tolong sanèka. Kan, jhâ' nyaèna ta' ghilâ, Musleh ta' ghilâ. Enten ta' kèra pahabèla, bhunten. Pengurus ghuru ghellâ' sè aghigir, ghuru èsoro nyaèna. Jhâ' rèng sè soro jhâ' maso', jhâ' maso'. Iyâ, jhâ' na'-kana' empèyan ta' towa bân. Masa' jhâ' rèng empèyan jhât cengngel, masa' ngoca', "Ta' langkong, Pak, ghun èghârâp." Oh, jhâ' maso' kan dâ' iyâ. Masa' ta' langkong, yâ. Bilâ sè kalowar empèyan? Èngghi, mon la bân tello bân, bân bâjâna ghellâ', marè penerimaan rapot, bânnè bâjâna kèrèman. Bâjâna kèrèman mangkèn, bânnè ghellâ'. Paham? Bân arè Jum'at, ghellâ' Mènggu. Heeh. Mon ta' parcajâ jhâ' Mènggu, tèngghu kalenderra, jhâ' ghellâ' Mènggu. Sanèka. Dhâddhi ta' langkong nyo'on sapora, jhâ' ulangè polè, èngghi? Èngghi, ampon. Mon kalau kami salah, pasti kami minta maaf. Kèng mon nèka salah, nèka kaulâ pasti menyampaikan. Kan kaulâ la ngoca', kaulâ ta' mabâdâ'â rapat wali murid, khusus pesantren, tapè kaulâ mon bâdâ ponapa mau disampaikan malam Senin karena rata-rata wali murid Rabu. Mon ghun penerimaan rapot ghuru dâri sekolaan ghulâ ta' ro'-noro'. Sanawiyah mabâdâ penerimaan rapot, aliyah bâdâ penerimaan rapot. Kan ghulâ ta' ro'-noro' itu wewenang sekolah. Dhâddhi bi' ghulâ anu kan, ghellâ' ghuru. Malè empèyan onèng nèka rapot sanèka. Dhâddhi sanèka. Tolong jhâ' amaènan anu, ponapa, por-laporan nèng, kenapa? Ta' osa cam-ngancam nèng è TikTok, è Facebook. Anu, ampon. Entar ka compo', ongghu èberri'na nasè' bi' ghulâ. Berri'na nasè', berri'na kopi, berri'na tè. Èngghi, mon bhuto napa èberri'na bi' ghulâ. Enten èsto, wallahi. Mon nèng TikTok ta' ollè napa, sampèyan? Ta' ollè nasè', ten. Anu, ta' lebur, ta' lebur. Polè nè'-binè' ta' lebur. Èngghi, nyo'on sapora. Ghulâ kèng la ta' kowat. Èngghi, ta' kowat. Ini nyo'on sapora. Saporana, Pak. Kèng jhât ghulâ jhât niat untuk memberikan, memberitahu ka panjhennengngan, malè panjhennengngan malè memahami. Sapanèka, ghi? Èngghi, ta' langkong, ta' langkong nyo'on sapora. Ngèrèng sè asolat, langsung, anu, Isya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.